Di e reunion ku e minister, nos por, minister por a rekonosé ku POW ta representá un kantidat importante di psikólogonan na Aruba. I p'esei nos vishon ta bai hopi mas leu ku djis un lei. Nos kier promové un sistema di kuido i edukashon propio arubano, di Aruba pa Aruba. I esaki ta mará na un tema hopi profundo ku Dimitri a kaba di menshoná ku ta e identidat i dekolonisashon di nos pueblo. POW ta pará firme pa struktura di un kuido di salud mental ku tambe ta inkluí e sanashon di e herida kousá pa e impakto i influensia di nos pasado kolonial. Pa hopi tempu nos sistema di salud mental tabata e kopia, manera Dimitri a menshoná, e kopia di un modelo europeo, mas espesífiko di Hulanda, ku no semper ta pas ku nos realidat. Dus POW ta nase ku e mision pa buska nos propio identidat i outonomia. Nos kier un kuido di salud mental ku ta rekonosé nos propio konteksto kultural, ku ta karga e herensia i e realidat di nos region karibeño i latinoamerikano. Nos ta hopi mas serka di Latinoamerika ku di Europa. Dus, geografikamente nos ta mas latino ku europeo. I esaki ta marka Algu hopi grandi den e forma kon nos ta sinti, pensa i reakshoná, kon nos ta komportá den e situashonnan di bida diario. Nos kier kibra e bista redukshonista i puramente médiko, manera Dimitri tambe a menshoná, ku pa hopi tempu a dominá nos profeshon. E salud mental no ta djis un malesa. Ku ta wordo tratá den un klínika. E ta un eksperiencia integral i holístiko. Paul ta proponé un kambio den filosofia. Nos ta move leu for di e yugo di e modelo kolonial i nos ta habri kaminda pa un psikologia ku ta komprondé e herensia di nos historia i e konteksto sosial di nos pueblo, nos kultura, nos sanger. Nos kier un kuido ku ta kura e persona kompleto, no djis un síntoma.